В Чеди-Хольском районе, где горы встречаются с бескрайними просторами, можно увидеть поистине завораживающее зрелище — табун тувинских лошадей. Под звуки ветра и падающего снега животные свободно пасутся у подножия гор. Это тувинская племенная порода лошадей. Табун принадлежит известному коневоду Геннадию Ондару. Сейчас за лошадьми присматривает его старший зять Айдыс Чамьян. Чогум тываларга ам чылгы тудары эки-дир ийин. Чылгы дээрге база эң эки мал чүве. Эр кижиниң хей-аъды бедиир, чылгы малды ам тудуп чоруур ам эки-дир ийин. Мал малдап, чылгы малдап чоруурга. Тыва чылгыны хөй көстүп турда, тыва чылгыны өстүрүп чоруур бис. Тыва чылгыны сайзырадып, эки көвүдедир өстүрүп чоруур. Хартымга дээн силер, катай чылгыны, тыва чылгы өстүрүп чоруур. Чылгы база племенной чүве-дир ам база. Зимняя чабанская стоянка расположена в местечке Кужур-Бажы. 30 лет назад здесь был заложен фундамент дома. Так началась замечательная история семьи Ондар. Животноводы держат не только большой табун тувинских лошадей, но и крупный и малый рогатый скот. Быть чабаном — это ежедневный и большой труд, говорит Айдыс. Белен чок айда боор база, дөмей чылгы малды өстүрер ам. Кижи бүрүзүнүң ам боду канчаар-дыр туттун тааштыр баар, эпти кылдыр-даа. Ам тудуп, оон ам сайзырадыр, оон-моон аскырлар, тыва аскырлар. Өөр-өөрү-ле үзер тыва аскырлар херек боор ийин база. Тыва малды ам чылдың-на эки онча кулун алырындан боор. Күскү үеде эки чөлү эрттир, күс кара-доңгурту база эки эрттирип аар херек-тир ийин чылгы малды. Ол боозап турар үезинде-даа. Ам аштадыр-уштадыр болза, ара салыр база берге боор ийин. Бистиң ам бээр колдуу кажаалаар боош бистиң черлер. Кокойданган черлер кажаалаар бооштуң. Че аштаар болза ам ара салыр дээр мен. Тувинская порода лошадей — это настоящее воплощение силы и выносливости. Эти удивительные животные способны адаптироваться к самым суровым климатическим условиям и преодолевать большие расстояния. С давних времён тувинцы с особым почтением относятся к лошадям. Приручая их, человек получает не просто животное для верховой езды, но и преданного друга. Лично мээң болза ам аът, ам малды тударымга, ам аът, чылгы мал тударымга мээң эки-дир ийин. Мээң сонуургалым, ону дыка сонуургаар мен ам аъттан. Ада черле аът-хөлүм, аътка черле ам мунак боош, оон адырлып шыдавас ам. Ийе, аът, чылгы мал чаңында чоруурумга мээң эки-дир. Ам бо оолдарым база аът-хөл сонуургаар боош, оон оолдарым. Труд чабанов переоценить сложно. Они работают в 40-градусные морозы и в жару, чтобы вырастить здоровых и крепких животных. Это настоящее призвание, отмечает Ульяна Ондар. Она хранительница очага, жена и любящая бабушка. Чогум бергелер харын турар, турбас деп чүве турбас, ам кыш бо чылын чылыг эки-даа болза, хар аажок кылын болган аан. Мал-маганга эң берге болуп турар. Ол ам бо харның эрип турары азы дыка оожум болуп турар. Соок ам-даа. Эртен кежээзин дыка соок болуп турар. Чүгле бо каш хонуктарда-ла бичии чылып ынчап турар-дыр. Ам эң берге чүл дээрге, ханам чүгле бисте-даа эвес, бүдүн Тывада ыйнаан ам кокай айтырыы дыка берге чоруп турар. Чылгыны-даа, инек, мал-маган хан чүү таваржыр ам черле, оруунга чүү таваржыр. Ындыг дийин, ийе, көвүдеп турар, черле көвүдеп турар. Чылдан чылче көвүдеп турар боор ийин, черле. С волками беда, подтверждает слова матери Айдыс. Особенно сложно зимой, но, несмотря на трудности, Ондары справляются и с этой проблемой. А самые старательные помощники взрослых — близнецы Аюш и Аюр, также и Монхабат. Мальчики обожают лошадей и при любой возможности приезжают из Кызыла на родную чабанскую стоянку, чтобы помочь родителям. Наши герои — настоящий пример трудолюбия и преданности своему делу. Сейчас у Айдыса Чамьяна и Ульяны Канголовны большой фронт работы. Началась окотная кампания. В мае семья переедет на летнюю чабанскую стоянку в живописное местечко Хак. Долана Тумат, Эрестанов, Культегина Шина, 108 канал.